Pinuji madebata, amani Tuhan Yesus Kristus, naung upasu-pasuhot dihita ragam ni pasu-pasu pardagingon, doho partodion sen banua gijang di bagasan Kristus. Tahamalate hodo padangon ni debata di paningoluta, doho di sudia pakobasion nang merdala di tonga-tonga ni huriata di bagasan sataunon. Uli jala dingkado madalan saluhut nai. Dingkado tong madalan pertengahan sektor nata pasara ganup sektor di garejata nata pukas yang tanggal 7 Februari 2024 sahatu na mengunjungi di bulan Novemberon. Tapuji madebata nama dongani doho paloson hita patupahoni. Mulate matong di pasahat huriata tuganup keluarga naung madohoti partangyangan. Setuhata mana masu-masu saruhut ruas ni huriana marede mahita. Puji Tuhan bana sangat luhur marmulia. Kamu sudi na parohana ringas naia. Mari hite-hite goari debata ama, doho goran Tuhan Yesus Kristus, dohot goari todi parabadia, amin. Songono dohatani Tuhan Yesus, namo nangido si parulosan, dohot akka ulos na saksak, jaladang sesauku guarnasian pustaha hangoluan, jala parhatapotokku do guarnai di jolo ni damang, dohot di jolo ni akka suru-suruan na. Haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan yang kana mate dohot na mangulu, hodo na punahami, manang mangulu manang mate pehami, nang pemadalan hame diru ni linggoman ni hamatean, dang habi-hari ami be hamatean, ay hodo dongan nami, dang tertiup hamatean manang tanoman behami, ay hodo Tuhan nami nang humokop hami, jalaho na punahami. Roh hami noang tuho, sahat tuho ma to di nami dohot daging nami. Asa diho hami manang na mangulu manang na matepe. Say tiyo matangan nami, urupi hami, marhite-hite pakokok mi. Asa sahat hami to hangoluan na sora sudah. Amin. Korpunguan ina Esther.
Kur punguan ina Kamis. Mari Mahita.
hata ni debata nagabi epistel di pengunjungi pertengahan sektor di tahun 2024 ton nata surat di Daniel pitu ayat sia sahatu ayat 14 tajahama marsika sorin dungi huidama banuagi jang nai baru dohot tano nai baru ainunga salpu banuagi jang na parjolo dohot tano na parjoloi lauti pe dang adong be. Tuat sian Banua Gijang, sian debata ima Jerusalem nai baru. Na pinature songon oroan na sinanggulan mandapoton harajanna. Jadi hubegema suara nagogo sian habangsai nama dok. Odo joroni debata di tonga-tonga niak kajolma. Namaringanan ma ibana di tonga-tonga nasida. Jalan nasida ma bangsona. Jala debata sadiri saur tu nasida. Jadi apusane debata ma nasa ilu-ilu nasida sian mata nasida dang adong behamatean nang arsak ni roha nang angguk-angguk nang nahacit dang disibe ainu ngasal puna perjului. Ido sahatna. Martua do akan tumangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Guru punguan ama Immanuel.
Kerpunguan Ama.
Mari Demahita. Surgawi sampulang kudui, Damanung bisia kondisi, Namaku cekutung nadisi, Ilalu wadiku angkai, Surgawi, surgawi, Damanung bisia kondisi, Surgawi, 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 Damanung bisia kondisi. Namakirim Tuhan kudisi, Baik masuk berkusi berkubu, Baik tirawal itu berkusi, Kusuruh Tuhan kudisi, surgawi, surgawi, Damanung bisia kondisi, surgawi, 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 Damanung bisia kondisi. Asini rohama dihamu dohot dami. Nasian debata amata. Dohot nasian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Barita nauli di pertangyangata bornginon na tersurat di pangukapon bidu 10 sada mamukasian ayat 15 rodi ayat 10 sia. Ujahama di tonga-tongata songonon ma didok hatana. Dungi dipalu suru-suruan na papituhon ma sarunena. Jadi masa ma suara nagugo di Banua Gijang aka dipadok. Nunga sahat tutu hatai dohotu Kristus nai harajaun ni hasianganon. Bakit raja maibana rodi saliling lelingna. Ia situa na 24 na diadopan ni debata. Aka na masihuduli habang sana be di patukka ma buhina sida huhut di sobba ma debata. Ninna nasida ma. Namadok mauliate dohami tuho ali Tuhan debata sigonggom saluhutna. Na mangulu nuaing nang najolo ala naung dialiton ho hagugoonmu na balgai jala ala naung bakit raja ho. Nunga tarimas akabangso gabi Roma rimasmu dapat matikini akka naung mate asa ni uhuman huhut mangalehon upa tuak kanaposom ima akka panurirangi dohot akka nabadia akka na magkabiari goarmu, akka na mekmet, rodi akka na balga, huhut mangago, akka na mangago tanoi. Dungi tarukka majoro ni debatana di Banua Gijangi, gabi tarida ma poti par padananna di joronai. Jadi masa ma akka hilap dohot suara, ronggur dohot lalu, nang abolas na balga. Ido yanggo sahana. Salam. Horas madihita. Oma pertangyanga pangujungi di Huriata HKBP Sentosa di tahun 2024 ton. Mamuka 7 Februari 2024 nunga tapatupai jala
tu ganup akka jabut tabima mar gati sorin sian sektor sada satu sektor walu. Adong do na sahali saminggu, adong do na sahali 2 minggu. Songonima marsoris sorin. Akadamang dainang tahasiholi do parsauratta do debata marhite aka pertangyangan do dongatta saha porseaun lumobi di huriat taun diganup sektor tabi. Dalat tadui di debata asa marsitangyangan. Mamora di hatani debata. Mamora nang di akka informasi taringot tu ngolu ni huria, ngolu ni sektori, ngolu ni hita halak Kristen, naikon sada bagian sitangnya konotta, termasuk bangso do negara, nagabi tugas tanggung jawab ta, lahu tumangnya koca. Anggiat ro harajaun ni debata, songon na niajarhon ni Yesus Kristus di tangiang alia manami. Say Roma harajaunmu. Akadamang dainang, Bornginon kembali kita diingatkan. Pabua peristiwa di Portibion meragam do namasa. Adong do arsak, adong do lasniroha. Adong do natonggi, adong do napait. Adong do bajir, adong do gempa, adong do hapal medebu, adong do nang hapal di laut do lan asing. Hopal do hapal do teh. Asa hubain bahasa Batak hopal hapal. Akadamang dainang taboto do bahwa di Portibiodo masa sudi. Ya. Songon nata alami sepanjang 2024. Ketika kita bisa bergadget, mar handphone, manang mar TikTok pay, manang mar Facebook pay, ragam dubui taida. Dengan berbagai berita konsumsi umum. Apakah itu kekerasan, apakah itu rohani, apakah itu ejekan, dan lain sebagainya. Termasuk dang lupa hita berita olahraga. Gudang diantara kita suka olahraga, apalagi sepak bola. Adong guna berbeda di sia dong. Adong guna kecelakaan di sia dong. Ragam, termasuk masalah rumah tangga. Agir-gir do si polisi manggugai rumah tangga ni jolma. Urang baga inattai idok rohana, gabe laut inattani halak. Boidui, urang mamora amattai, gabe laut amattani halak. Boido masa sudah di Portibion. Alani gereja firman Tuhan, paingotok kita, songo dia do hita mangadupi. Zaman apostel, zaman niak kasisean. Gereja mula-mula termasuk pangukapon naung ta biginak kinin. Seorang murid Kristus yang bernama Yohanes mengalami berbagai hambatan alani barita nauli. Kaisar Nero yang memerintah di kekaisaran Romawi. Seorang yang tidak peduli dengan iman Kristen. Sudi nama pardomuat Tuhan Kristenon dibabat. Dang boy marpungu. Dang boy berkembang. Hidup bahin mulu tajahai kitab wahyu. Mulu guarnama wahyu. Atau pangukapon. Nah terbuang do si Yohanes di sada pulau na margoar Patmos. Asa ro pangukapon ni debatatu ibana. Dia melihat dalam imannya Allah melalui turpuhon bahwa Kristus akan memerintah dunia.
Jala gudang do simbol-simbol na buju pangatta di buku Pangkaponon. Karena berbagai diskusi teologi memang tidak mudah memahami kitab Wahyu. Dan murah mengatusion. Alai secara pangatusion bahwa kitab ini dituliskan laho patuguhon rohaniaka naprosea di portibion. Laho pahihihon ngolu na marsihohot tu debata. Dia kajolma na madok dirina si huton Kristus. Asa terus kuat. Tidak mundur. Membaharui diri. Terus menjalankan misi Allah. Dan berdoa mengerjakan supaya kerajaan Allah terus terjadi. Dalam hidupnya, rumah tangganya, pekerjaannya. Dalam di mana dia berada dan tinggal. Asa boido masa di Portibion termasuk ma aka pangabati di perkembangan ni huria atau gereja-gereja. Termasuk salah satunya kalau kita masuk kepada era yang jauh dari Pangkaponon sudah dituliskan. Tentu nunga diberek si Yohanes aka namasa doho naneng masa. Ala saya disurat todo dungi huida ma, dungi hubege ma. Molidok ibana huida, ahaduna di idana, dungi hubege ma, ahaduna di begina. Tentu nasohya di idana, nasohya binegina. Termasuk ma tentang akhir zaman. Dunia ini akan berakhir. Segala sesuatunya akan berakhir. Di buku Pangkaponon mahita mamerengi. Holan itu tu berkaitan dengan haroroni Kristus napa dua halihon. Buku Pangkaponon pedang menyebutkan tanggal dan harinya serta tahunnya. Ali Yesus telah mengajarkan bahwa saatnya akan tiba. Dia akan datang kedua kalinya. Songon panak koborngin harorona. Dan harong nabotosa. Ya anaki. Soholan amai. Nanang dohonon na damang dainang. Pengajaran Kristus. Harus terus diberitakan sampai ke ujung bumi. Ujung bumi di son dang namadok. Berapa negara kah? Berapa luas kah? Alai sahatu haroronai. Teruslah melakukan misi Allah. Terus menghadirkan kerajaan Allah. Sekalipun gudang do tantangan dan hambatan. Didok. Diturpuhon asa malaikat yang ketujuh. Berarti adong malaikat yang pertama sampai keenam. Melutajaha sebelum ayaton. Sebab ketika malaikat pertama terjadi yakana masa. Jala adong pada saat ini di Asia dan Mekmet 7 huria. 7 gereja. Tentu menjadi perwakilan dari semua gereja-gereja yang ada di dunia. Dalam hal mengalami bagaimana Kristus diberitakan. Dak sarupa huriai sude dalam hal kondisional. Sarana hita, huriaun, dok bona pasugit, dak sarupa situasina. Malu dihitaan, misalnya di hutanami, unggurang dok kapetani. Dak sarupa tongi dok ison. Dalam situasinya. Sekalipun tujuan kita sama. Songonido huria nadi najul huria na perjului. Adong de huria Tiatira, huria Pergamus, Philadelphia, dan lain sebagainya. Jala sude huriaon mengalami
berbagai tantangan, hambatan. Adong doon naso diloas marede, dibakar hidup-hidup, dibakar gereja, dan lain sebagainya. Jadi sen najulu ngadong masa kehambatan, tantangan, tua kasih huton Kristus. Itu bahaya buku pangkaponon merupakan kitab penguatan, kitab penghiburan, kitab pengharapan, bahwa siapa yang bertahan sampai pada akhirnya dia akan menerima mahkota kehidupan. Jalan diberitahu Yohanes itu bahwa Allah itu adalah Allah yang adalah Alfa dan Omega, napar julu doh napar pudi. Ibana do sitiop hicu kuci banua gijang. Dalam Yesus di patadaw do hita debata na makaholongi hita na mabuat hita siyang gonggoman ni dosa hamatean. Asa terus marhamonangan di bagasan ari-ari ni ngolutta. Memenangkan kerajaan Allah di tonga-tongan ni ngoluttabe. Unang sabalikna pamonakon harajaon ni sibolis. Alani akadamang dainang dison malaikat ketujuh telah meniup sangkakala. Asa didok nakin dungi dipalu suru-suruan na papituhon ma sarunena. Jadi masa masuara nagugu di banua gijang akka dipadok nunga sahat tu hatai dohot tu Kristus nai harajau ni hasyanganon bakit raja maibana rodi saliling-liling. Artinya malaikat ketujuh saat meniup sangkakala mau mengatakan kepada orang-orang yang mengalami ketertindasan, mengalami berbagai hambatan, bahwa Kristus berkuasa. Nunga sahat tuibana, ya. Dohotu Kristus nai harajau ni hasyanganon. Artinya portibion di bagasan gonggoman ni debata. Bumi dan segala isinya adalah dalam kuasa Allah. Yang dohonon na disia manginang, dia keragam ni akka ketidakadilan, parporangon, kebencian, kejahatan, dan berbagai penderitaan akibat ulah manusia yang jahat. Akan ada waktunya adong hukuman. Takas lo nakini dok di sodek 10 lalu nunga tarima sa kabangso gabero marimasmu. Amangilang modok tarima sa kabangso adalah bagian niaka pamaret tahun nasoture. Bagian pamaret tahun yang mangasahon akka hamaloon ni portibion, parporangon, kebencian, dan lain sebagainya. Gabe Roma rimas ni debata. Dapat matikin ya kanang mate asa ni uhuman. Huhut mangalehon upa tuak kana posom. Ima kapanurirangi doh tuak kana badia. Akan makabiari goarmu. Akan memet rodi akan balga. Huhut mangago akan mangago tanoi. Molo dipaupukon dalam praktek hidup selama di Portibion. Totu dohonon nama ya akadamang dainang segala sesuatunya akan mempertanggungjawabkan masing-masing. Ise pehita diboto debatado HP ahana taula. Diboto debatado songod dia na taula. Aida ngadong nabuni dia dopan ni debata. Hidup bahen selama hidup. Manang sadia pe umur tanway nga kadamang dainang sejak kita telah Tuhan izinkan boleh hidup di dunia. Dari masa anak-anak, masa remaja, masa pemuda, masa menikah, masa mengalami
berbagai suka duka dalam berumah tangga, beranak cucu, hingga sampai menua. Sahat tuna dijauhi ta siak kasianganon. Tentu dak terlepas sian catatan ni debata. Dak terlepas sian pamotoan ni debata. Hidup bahan gereja mengingatkan kita lewat firman-Nya. Asa manoktong menghadirkan kerajaan Allah. Di bagasan rohatta, di bagasan rumah tanggata, di bagasan akka persaurata. Asa ujungna harajaon na di portibion. Akan adong dihita na di portibion. Itu akan berlalu. Dan adong nahot. Waktunya akan tiba. Kita juga akan meninggalkan dunia ini. Tongot hari mingguon, tamasuhima ujung tahun parhuriaun. Jala sekaligus marningot. Dia ka dongatta, todokta, keluargata, naung jumolo marujung ngulu sepanjang tahun 2024 ton. Nangak katodokta naung salpu naung mudingi. Alay tutu na dijahahon nasa tahun nomma. Namarningot doy hita disi. Totus tradisi gereja kita HKBP, ba memang ba isema kadung nama tena balau majiarah. Gitu. Isema nabui takas marningoti borhak mak. Alay tutu so tunggabe ahadog warnate songon nahubotoon. Ba ibu si panganut tu dia ni. Nama si holau tu ho ina. Ibuan naniura. Ibuan dia. Unang betong. Mulalau pehita marningot dohita jaka uli basa narapi tadok nasi dauju di nguduna. Idotong. Jala nataingot dohita pe marujung do. Karena itu ada sebutan memento mori. Ingatlah hari hamamatem. Karena waktunya akan tiba. Itu. Kalau ini dong bisa detiki dia ke acara penguburan. Ya. Roma sahala bawa naung matua alai duli-duli dope. Hidup ma tu sada amatta mananginatta ninna ma. Adigan maho songonon ninna tu amattai mananginatai. Totu sada tiki acik dorohani amattai na mananginatai. Ala buha. Ala sejo-jo ido amattai mananginatai tu duli-dulion. Adigak ko manguli. Adigak ko sohot. Adigak ko manguli sa ima terus. Mungkin di rohana balas dendam juau na rohana. Hidup ma sa penguburan ni na tua-tua. Adigam maho hinna. Karena memang adong do madok bahwa kematian itu lebih dekat orang yang sudah tua. Ala adong istilah madok ngabau tanongi. Hinna. Amulai mitok mata nyari. Ido kan? Hapi daung. Kematian itu kuasa Allah. Hak ni debatadui. Dong mati met. Poso-poso. Duli-duli. Ya. Hidup bahen kapan saatnya tiba. Siaplah radima. Kalau ni bicap boy do pehita togos. Bicap boy do pehita. Medalani hari-hari ngoluta. Kerjakanlah yang baik. Amin. Unang holan nariting hamuak kainang dibagas. Sabulan nido bagak kariting. Alang gorohay unang mak. Nalurus-lurusi mak. Hidup ini adalah kesempatan. Nina lirik niedei. Sempatkan waktu kita berbincang dengan anak-anak kita. Adong madok hidup ini tidak kebetulan. Tak kebetulan ngulun. Tapi memang ada dalam
Sapa botoan ni debata. Adung do disadainganan pola moro ibana toradung kecelakaan isi. Mau lihat mah selama ibana kan? Adung do per 3 tempe do tahu. Ganuk manugut ikol lewatan nyodo hauma. Lahu mer 3 tu persikolaan. Istalan dison mungkin mer 3 pentol mai. Ai nagudang bereng laku di sok pentol. Ya mau dai dah bah. Taburunya pentoli. Alai macam siakian. Jadi ganu pari songonima ulau ni per 3 tempe do tahun. Macam laku dua tong. Dak ya rupani dibuang mulak 3 naun habis do. Di sada hari dang ro per 3 tempe do tahun. Tutu lulu ma akka persikolai. Ima. HP akadamang dainang. Namade budu ibana di gadu-gadu ni sabai. Ay kelewatan na dutong. HP dak pigaliling terbarita ma. Ahadu teh guarna mulu dihitaan motor do. Daong motor angkot. Nah, manang dia may mulu dihamian motor antar desa. Ibigima medebu tulubang. Kecelakaan. Jadi kapenumpang nai gudang marmatean. Ternyata Tuhan menyelamatkan per 3 tempeon. Dan doho ibadah masuk tu si. Lapatanna semua Tuhan tahu, Tuhan atur. Dan dope enak. Gudang dope tanggung jawabmu. Akhirnya alang nama debu di ibana di gadu-gaduon. Gabedang doho bebana kecelakaan. Hidup kita dalam perhatian Tuhan. Ubotowado ibana dia nguluta. Ubotowado ibana sungguh dia nanang bainon natuhita. Sekalipun kita banyak mereka-reka. Melubunya songonomma. Muli mena burukon berusi sada daun tu dokter. Manguli mana nakon tu si gajah ngobuk. Ina macam mai aka cita-cita tak. Alai di dok parpesal menido hanya Tuhan yang menentukan. Pasabam roham. Unang pitor madeli molo susah dope kacita-citai. Molo susah dope pangiduani. Unang pitor muruk molotung boy dope di palabok. Amen. Idotong. Boy do muruk alai muruk labok matong. Mangatu si dohita disikan akan natua-tuaon waing ngamaloi muruk do alai labok. Artinya dang gabe mabenaci roha, dang mabaju roha alai mengedukasi. Mabain lebih matang, lebih kuat, lebih melakukan yang terbaik. Ekonadong dotong ora-ora. Ekonadong do tegur-teguran. Ay melu dipasebu do kanarwai balam medige dui. Song ditongani huria dui. Ya, melu di ipasebu-sebu do akka ruason. Pangalahona di luaran macam-macam. Badak kuria guarni. Huria na mangulu ima. Napatupahon siasat gereja. RPP. Itu dah. Ruhu permahanyo dohot pamicangon. Sebab itulah hukum Tuhan. Tak pasubuat tatong bah. Boyro tu gerejaon
baka nong piga amat tanah inat tanah dang bui dok lan na asin akan naso ni halomohon alani sudah na masa do tapi Tuhan berkuasa pada akhirnya didok nakinin dungi taruk kak ma joroi bahkan lianon nama aka upa ya baik tuna mekmet tuna balga jala songoni manang uhuman tuakka na mangagwak katanoi jala tarida madisi akka perpadanan ni debata di joronai masa makahilap doh suara ronggur doh lalu nang abolas na balga tanda-tanda bahwa semuanya itu adalah di mana Allah berkuasa atas dunia ini. Amanginang mardalad don waing terus dope kita di bagasan tahun para sinerohaun. Ya. Tapuk kado 2024 dengan berbagai doa dan pengharapan na hudul behita di bagas tabe di namar minggu hita di garijaun bahkan memulai pertanyaan di huriape. Sudinai adalah cara kita supaya Tuhan terus menyertai, memimpin, memelihara, memberkati hidup kita. Nak petabulus do nasa taunon berbagai macam suka duka. Adong do namar sahid, adong do namadebu, adong do nabwa, adong namate, adong nadia. Nah, pasti tidak akan berakhir dope portibion saliling soro dope tikina Yesus na padua holihoni atong rade mahita. Lahu mangulak kau laut tabi, bahkan saat kapanpun dia datang. Denggam mahita makubasi laut tabi, tanggung jawab tabi, ama nang ina, nang akayanakon, situa do sudi parhaladu, nang ma tahu hobasi, laut tabi, tohonat tabi, mardongaton Tuhani. Amin, martang yang mahita. Jehovah Tuhan nami, nunga hubolusami sa taon na bulun. Di bagasan pangaramotiom muduhami mangulu. Lumobi di pelayanan pakobasion pertangyangan ni huriam. Sian sektor sada satu sektor walu. On matutu pertangyangan pangujungi hami di tahun 2024. Nak pemarujung ak kaulau pakobasion pertanyangani. Alayang guasi doho tolong roham dang marujung siak kami. Hok doho Tuhan laho sobaun nami. Jala hok doho mamasu-masu hami. Pasikopon sudi akka narikot di hami. Lumobi Tuhan dibornginon pasahatami madaging doho tod dinami. Ngolu ni huriamo sai di bagasan gonggoman niya siniroham. Suruh matod di parbadia, mengarajai roha doh pikiran nami. Asa songonay do ni hatam di bornginon, ay nunga ho bakit raja, jal harajaonmu manoktong ma di ngulu nami. Jal harajaonmu marhuaso ma di bagas nami, di ngulu nami, di nasa persauran nami. Asa songon tangiang naniajar homima Tuhan, say hu parohami ma harajaonmu di bagasan ngulu nami. Asamian dami dohok las ni roha. Lumubi holong laho pature-turehon akka narikot diho di tonga-tonga ni huriam nang di tonga-tonga ni rumah tangga nami be. Pasu-pasu sudia karuasmu nasa taon na bagas nasai makarikoton akka persauran di pertanyaan sektor. Adong dui na terus menerus ro. Jal adong dui na hola pige-pige hali ro. Sudena di bagasa pamotoam mudo. Saya marpamuati maroham di hami. Melutung dang sikop sudi ulahami. Hudo hoti hami ak kaulauni. Hodo Tuhan na mananopon tuhami rohana say marsiadjuan. Atong hobasi mahami nang tuakka taon na neng rope. Asa say lehonomu dupi hami partikian. Marsaur do akadungan nami sa sektor sa huria di ganup akka parpunguan na pinatupan ni huriamon. Mauliati Tuhan dia kana tua-tua
nasayolo maniroi akka suduk na poso. Lumubi akka parhaladu ni huriam, nasaringgas makobasi ulaw tohonan na. Say pasu-pasu ma. Martaba-taba mabilangan ni naprosea, hinorhon ni pakobasyon ni parhaladom. Martaba-taba mananglas ni roha di akka natua-tua, gogo, dohot akka habisuhon. Laho mamudaya kasuduk na poso. Anggiyat lam di lehon rohana tulak kalomo ni roham. Mauliate ma Tuhan nami. Sahat di homa nang akka ngulu ni huriam. Dinanaing udutan nami dope akka padanan ni huriamon. Laho mangujungi tahun 2024. Pasik kok masude narikot di huriam. Lumubi di sudi kategorial. Sekolah minggu remaja na poso. Ama dohot ina. Rodia kalansia. Say pasikopom. Naing udutan nami masude kepakubasin. Lumubi menyambut hari Natal. Nanaing si halasonon nami di bulan Desember naneng ro. Obasi mahami luhut, mardame sonang, jala terpasu-pasu mahami. Mauliate Tuhan huriam hakabipepe, upagupok kami matuho lumobi, nanaing patupahon sinode, laho pemilihan ni akapucuk pimpinan, di aka unsur pimpinan nadong di huriam, Sianeporus, Sekretaris Jenderal, Jala tulu kepala departemen Rodi akka pareses nang makobasi di tingkat huriam saluhutna. Homa napasauton mardame sonang sude akka peserta sinu di gudang sian unsur padita situa bibil prodiakones Rodi akka ruas ni huria nang naposobulung pe asa jupang dame dohot pasu-pasu di huriam hakabipi. Menangisi penatar pilit gabe akka pimpinan di tonga-tongan huriam. Sa ima pakyo mulaho makobasi huriam hakabipi lam tu majuna jala gabi lam pasu-pasu huriam hakabipi di sadok portibion. Mauliate madiho Tuhan nami songoni manang bang sudut negara nami lau patupahon pemilihan gubernur kepala daerah di provinsi di kabupaten di kota Madia. Asimaroham ali Jehovah Tuhan nami. Saya ho memangleho dami doh sonang ni roha. Lumubi di luar nami Kalimantan Timur dan kota Samarinda. Saya mardalam may di bagasan nas ni roha. Jala jupang akka pemimpin ni pamarita nami di tingkat provinsi dohot kota Madia. Di bagasan akka namarhauduhon tu adopanmu. Jala mamarita nasida di bagasan biar di bagasakko. Gabi jupang ma akka pemerintahan nalam tu dengganna menuju sejahtera dohot kemakmuran. Asiroham Tuhan. Saya pasu-pasu mahuriam hakabipi. Lumubihami akala Kristen. Parsidohot di pesta demokrasi asa jupang tutu akka sonedok ni hatam. Gabi akka warga negara yang baik. Na bertanggung jawab. Na parsidohot membangun kota dohot provinsi nami. Asiroham Tuhan. Saat dihomang nang ngulu nami di borngin na holomon. Say pasu-pasu mahami. Di bagasan Yesus Kristus. Saya tangi honoloy mahami martangi yang Tuhan. Amin. Cor sola gratia.
Gor Sektor Tulu. Mari Demahita.
Martang yang mahita. Pupuji kami maho ali Jehovah di bagasan Yesus Kristus. Takas do di hilala roha nami. Di padongan yomu di ngulu nami. Lumubi di nasa tao bolonon. Di pasu-pasuhodo kami Tuhan. Dalam marpungu mahami di obason di partangyangan na parpudi ima di tahun 2024 partangyangan sektor. Nah di patupa di bagas corom. Nunga marsaringar hatam napai ngotok kami. Hodo di bata nami. Jala hodo raja na marhuaso di ngaulu nami akan aporsea. Marhuaso maho Tuhan manutuhon akan nauli na denggan ho Bartulomo ni roham na laho pasautomo tuhami ganup marsada-sada. Pinuji pinasangap maho ali Jehovah. Ubuak kami dotang yang nami lumobi di pakobasion di partangyangan ni Huriam nasatao bolonon na dipuka parjolo sian bagas jorom manguduti muse ima partangyangan di ganup sektor di bagas ni ruas ni Huriami. Jala hupaujuk kami ma di bagas jorom muse di obason. Ali Tuhan. Asa marhite partangyangan ni makor homay laho manabor-nabori hapor siyon nami. Asalamtang pamuzion nami Tuhan marado poko. Jala paingot mahami marhiti hatami ay ido ngulu nami. Ali Tuhan dinalaho paujuk ko tauno pihami. Holan mardong at toko mahami. Say manupa mahawali Jehovah. Dingulo nami ganu marsada-sada. Dito nga ni Huriam. Di keluarga nami. Nang akayanakon goparan nami. Asiroham ali Jesus. Pasu-pasu maruas ni Huriamon. HKBP Santosaun. Lumobi mahubuak kami tangyang nami di Bornginon. Na di bagasan arsak alasonggo parsahiton. Naso tinagam ni roha nami. Ima tu amang pajaitan inang borusi mangusong. Ruas di sektor 2. Ali Tuhan. Na pihak doa manami gale alani parsahitoni. Hodo padaw ni nami. Asa tungjuk pamatutu hamamalum. Yamanami amang pajaitan. Dalam margogo manasida. Laho mangalo sahiti. Dalam marhamunangan rapoko. Hipas nasida. Uwak kami tangyang namin ng tu keluarga. Atok tong marhapurusat tuho. Asa posrohana sida. Na pamalumom mudo amanami. Martang yang dohami ali Tuhan ima turuas ni Huriam na di bagasan pemulihan. Na tua-tua nami amang sibolon inang burujutak upujasen sian sektor sada. Ali Tuhan say pasu-pasu ma amanamion naung godang nidalanan na sida proses pangubation. Jala ditikyope di bagasa pemulihan ala pasca operasi. Asiroham Tuhan sesiko ma hahipason di pamatang ni amanami. Ali Jehovah di bagasan Jesus Kristus. Sepasu-pasu ma kami ruas ni Huriam. Nang akayanakon ni Huriam. Mamukas yan naposo-poso. Sa hatu akka naung matua. Ali Tuhan, poma na manupahi. Kaya nakon ni ruas ni Huriam na marsikola. Say lehonom mo habisuhon.
akka nakarejo say paingo na sida madok mo liate di denggan ni basam alahodo mual ni pasu-pasu songoninang akka na mga lului karejo sejupa matutu na jinalahan ni rohani nasida ale Tuhan martangyang dohami tuyanak ko ni ruas ni Huryam naung tang di umur naung tu nasida Tuhan laho mardongan saripe sejupang na matutu dongan saripe ni nasida dongan nasaur matua may na pinatuduhom mo tu yanak ko ni ruas ni Huryam lumoy matutu dapo nama nasa hapor siyaon rap dohot tami asalam martaba-tabalas ni roha ni Huryam laho pasangapok ko muliate maali Jesus sa pasu-pasu masaluhut punguan kategorial ni Huryam kategorial sikola minggu kategorial remaja kategorial na poso suang songoni ng kategorial ama ng doho ina jala tupahi manang akapunguan-punguan na adong di Huryamon ima punguan kor ama Hurya punguan ama Immanuel punguan ina Kamis punguan kor ina Esther punguan kor Sola Gracia nang songoni Tuhan punguan kor na adong di Huryamon asima roham ale Jesus say mangerbang ma pakobasion ni nasida dalan ni nasida laho pasangapoko marhiti-hiti pakobasion na pasu-pasu Mahuryam disude pakobasion na naung masa doho na nang si pamasaod dope takas di botoho wali Tuhan nang mardalan ulaon pembangunan gedung sekolah minggu dohot renovasi konsistori asiroham margogo mapanitia margogo manang akka namangulahon pembangunan ni asatung sikop ulaw ni ale Tuhan ditikina naong nitotopon ni Huryam mauliate maale Jesus pargugoy manang akka na posom na mangula di Huryamon imana niluhon niya mang padita resok nami mang padita lubis rabdohot akka perhalado asatung dibagasan uduk ni rohahami Tuhan laho pauliulihon pakobasyoni ditonga-tonga ni Huryam pasu-pasu manang dongan nami na marhobas imakaguru sikola minggu na makobasi khusus di pelayanan kategorial sikola minggu asatung margogo na sida Tuhan patupahon pelayanan na dumenggan muse tujoloan niya riyon lumobi tu generasi penerus ni Huryam akay anak ko sikola minggu mauliate mali Tuhan say sahat di homa ngulu nami urasi hamisian hadusaon nami ala ni Jesus Kristus martangya kami tuho amen. Edeta 250 sada ayat sada udut nahut papung opelian. Oh
ama piliata. Ale debata ama nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauli utus. Upasahat tami masya na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhase ang hami pilihanon. Pati buluhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tod. Asalam hutadahami godang ni sileon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauli ate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita di tangiang hatopatay. Alia Alia manami na diwono gijang. Say- Ay pinorbadia magwarmo. Say Say Roma harajon mo. Say saut malomon roham di manutongon songon na diwono gijang. Lehon matuhami sa daron hangoluan siapa. Sesa madusa nami songon panisa nami. Idosa ni rongan namardosa tuhami. Unang hami tugihon tu panguncunan. Palua mahamisian pangago. Ayho na puna harajaon. Dohot hagogoon. Ro dihasangapon saliling nileling na. Amen. Amin. Asin ni rohan ni Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan ni debataam. Dohot parsauran ni todi parbadiay mamangaramoti. Jala mamasu-masu hamu saluhut na.